Bos días, bosquianos e bosquianas. Hoxe, 25 de novembro, dende Radio Bosco, queremos lembrar a todas as mulleres que non foron escoitadas a tempo e non fuxiron das mans que se oferían. Porque cada día é unha oportunidade para cambiar o mundo, e hoxe facémolo falando da violencia de xénero. Un problema que, por desgraza, sigue presente na nosa sociedade, pero contra o que todos e todas podemos loitar. Porque educar en igualdade é o primeiro paso para construir un mundo máis xusto e libre de violencia. A violencia de xénero non é só física, tamén pode ser psicolóxica, económica ou emocional. Cando alguén controla, humilla ou fai sentir medo a súa parella, iso tamén é violencia. Por iso é tan importante aprender a respectar, a escoitar e a entender que ninguén é dono de ninguén. O amor nunca doe, nunca fai chorar e nunca limita a liberdade. O amor verdadeiro fai medrar. Cada pequena acción conta, denunciar, axudar ou simplemente apoiar pode salvar unha vida. E, sobre todo, educar na igualdade no respecto dende a escola, dende o fogar, dende o día a día. Porque o silencio tamén doe, e romper ese silencio é un acto de valentía. Señor, axúdanos a ser persoas de paz, a mirar cos ollos de respeto e a falar sempre coa voz do amor. Que nas nosas mans nunca haxa dor, senón esperanza. Amén. E lembrade, Radio Bosco escoítavos, aténdevos e divértevos. E como sempre, deixámosvos con unha canción. Everybody knows things are bad. Taken for granted, ignored, overlooked, underappreciated. We have a big, big problem, ladies. First, you've got to get mad. I want you to get up. You know what? Get up out of your chair. Go to the window. Open your door, stick your head out, and yell. I ain't gonna be cooking all day. I ain't your mama. I ain't gonna do your laundry. I ain't your mama. I ain't your mama. Boy, I ain't your mama. When you gonna get your act together? I ain't your mama. No, I ain't your mama, no. I ain't your mama, no. Wake up, arise and shine. Oh yeah, yeah, yeah. Let's get to work on time. Oh yeah, yeah, yeah. No more playing video games. Oh yeah, yeah, yeah. Things are about to change. Round here, round here. We used to be crazy in love. Can we go back to how it was? When did you get too comfortable? 'Cause I'm too good for that. I'm too good for that. Just remember that. I ain't gonna be cooking all day. I ain't your mama. I ain't gonna do your laundry. I ain't your mama. I ain't your mama. Boy, I ain't your mama. When you gonna get your act together? I ain't your mama. No, I ain't your mama, no. I ain't your mama, no. You're lucky to have these curves. Oh yeah, yeah, yeah. Stop getting on my nerves. Oh yeah, yeah, yeah. You still trying to ride this train? Oh yeah, yeah, yeah. And some things have gotta change. Round here, we used to be crazy in love. Can we go back to how it was? When did you get too comfortable? 'Cause I'm too good for that. I'm too good for that. Just remember that. I ain't gonna be cooking all day. I ain't your mama. I ain't gonna do your laundry. I ain't your mama. I ain't your mama. Boy, I ain't your mama. When you gonna get your act together? I ain't your mama. No, I ain't your mama, no. I ain't your mama, no. I ain't your mama, no. I want you to get up out of your chairs and yell. I ain't your mama. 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 We used to be crazy in love. Can we go back?